By'ukuri reka tubanze dushimire Imana, kuko si twe tuyiha ubuzima, ahubwo ni Imana niyo iduha ubuzima. Nivyo, tuhejeje gukora imyimenyerezo umunsi ugira kabiri twatanguye kandi canke twaba twasubiye mu myimenyerezo. Twavuga yuko tumaze kwitegura kandi turashima abakinyi ko twasanze yuko ibyo twari twiteze mu mitwe yuko twosanga basubiye inyuma cyane, mugabo sivyo. Ari akarusho kubivanye n'ama compétitions barimo canke championnat zijya za deuxième division zaradufashije. Gushika ubu abakinyi tuzi ko tuza gutwara muri CECAFA muri Kenya ni abakinyi 18. Twari twagerageze yuko baduha abakinyi n'imiburiburi 20, mugabo haracagorana kuko murazi ibintu by'uburyo, fédération ifise ibintu byinshi iriko irakora, ikibuga n'ibindi bintu irimwo. Ni ukuvuga yuko twoshima kwanza nawe abo bakinyi 18 tuza gutwara, namba baza kongereza baronse uburyo dushobora kongeza, umwanya uracariho. Hama ikindi gikurikira nico twovuga yuko noshima aribo twotwara barenga, kuko tuvuge ko ubu tugiye gutwara abakinyi 18 dufise aba gardiens babiri. Aho ni ingorane zishobora kudushikira, kuko umu gardien umwe agwaye canke akomeretse, ico ni kibazo. Sabo bonyene, dushobora kubura abakinyi babiri muri match, bahaye rouge umwe, undi akinjira agakomereka, ni ikindi kibazo. Namba vyokunda vyoshoboka tworonka abakinyi 20, n'abakunda intamba mu rugamba z'abagore canke z'abakobwa bodufasha muri ico kintu. Novuga ko barashoboye, tuyikuremo vya bindi vyamyeho kuvuga ngo aba bakinyi nibo bategerezwa kuza barakina buri munsi. Oya, tutegerezwa guforma aba bakiri bato kugira ngo baze gusubira aba bandi bariko barakura. Turavye senior twari dufise y'abakobwa bakuze, na ntitushobora kuvuga yuko tuyiteze yuko ba bandi bahora bakina ngo mu myaka 2 turaca bafise. Oya, mugabo aba turiko turategura ubu nibo bashobora gukina, nibo bashobora kwinjira, tuvuge ko baracafise imyaka hafi 10, 10 n'ingahe bashobora gukina. Nivyo novuga muri ico. Gushika ubu je sindamenya groupe tuza kwinjiramo, kuko sinzi ko zimaze gusohoka. Sinshobora kuvuga yuko turiko turategura uku kubera tuzi ko tuza gukina na Tanzania canke Kenya canke Uganda. Oya, ntituramenya. Naba umuntu yoba abifise yo kwigora akabiduha, kuko tuce tumenya turondere, kuko dufise abamesha makuru bama babikurikirana, bashobora kudufasha tukaraba ama match yabo, bakadufasha impanuro uko babona nabo nyene, kuko bose ibintu vyo kuraba imipira canke lecture DJ bamaze kubimenyera ubu. Nico novuga kuri ico, kuko ntituramenya ama groupes turimo. Je mbona yuko Madame Première Dame, umuvyeyi w'Abarundi bose, namba tumva akubite n'ijisho ino muri football féminin. Hama ari uwundi umuvyeyi, Madame Lydia Sekera, nawe nyene yoza gukubita ijisho ino. Nico novuga. N'abandi dufise abasenateri, dufise aba honorable bari ngaho b'abagore, bokubita ijisho ino bakaraba ico bashobora gufasha. Nibarabe nyene twebwe twovuga yuko tugiye gukina, kandi turabizeze yuko vyoshoboka yuko dushika kure n'ibindi turiko turategura vy'inyuma. Mugabo dushaka tutangure kuri iyi CECAFA, twereke yuko aba bana bacu bashobora. Nuko nivuga Imana ituje mbere.